I have another guest here for a silent minute for Kosovo. He will explain you for what, and after that, we will continue with the Memoranda of Understanding Roma relations with India. Thank you. Just for a second. Me ka vaćerav romane. Oven saste so naj sem akana ano program, nego me samo mangav te vaćerav tumenđe te zahvalisarav celo auditorium so organizarde akava kongres, s obzirom kaj araćisas amen jekh udarno momenti, jekh udarno predavanje, hem dla amen za zadatak te razmislisara, katar amaro narodo so desisalo o paluno, ni vaćarav genocid, nego romocid. E Romendar, mudarde Romendar katari peraduni hem rumusardi Jugoslavija, a sar o paluno mudarde thaj našavde Romengo ani Kosova. Ka zamolisarav tumen. Tumare Roma si mudarde ani Kosova. Tumare Roma si hasarde. Amare Roma si hasarde hem mudarde. Ako šaj, jekh minuti silence, znači čutipe, te ava jekh minuti, te tušta savore pe pungrende, e mudarde Romenđe ani Kosova. Oven saste. Palikerav tumenge. Te ave sasto.